Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гузва чна. Обзорни за райондин сайтдай къачунвай хабаррилай башламишда. Акъатзавай ва са 15-16 йикъалай тарихдиз фидай 2020 лагьай йис Сулейман-Стальский район патал кьетӀенди, агалкьунринди хьана. Лишанлу вакъиайрикай сад 11 лагьай декабрдизни кьиле фена, КӀварчагъа шад гьалара цӀийи пожарный часть ачухна. Сайтда хабар гузвайвал, цӀийи имарат ачухунин мярекатда райондин кьил Нариман Абдулмуталибова, Дагъустан Республикадин МЧС-дин министр Нариман Къазимегьмедова, и министерстводин жавабдар работникри, Махачкъаладай, Дербентдай атанвай багьа мугьманри иштиракна. Анал тебрикар, алхишар, пишкешар гзаф хьана, эхирдай чӀехи концертдин программа къалурна. Алатай жуьмя юкъуз Нариман Абдулмуталибован председательвилик кваз кьиле фейи совещанидал хуьрера яшайишдин кӀеви амукьаяр вегьедай контейнерар патал майданар эцигунин месэладиз килигна. Сайтда кхьизвайвал, хуьрерин территорияр комплексниказ вилик тухун проектдай Уьруьд хуьруьн поселениеда эцигдай контейнерар маса къачун ва контейнеррин 62 площадка дуьзмишун патал субсидиярни къачунва. Мадни сайтда хабар гузвайвал, райондин кьил Нариман Абдулмуталибов райондин спорткомитетдин векилрихъ ва тренеррихъ галаз гуьруьшмиш хьана. Анал 2021 лагьай йисуз тухудай спортдин мярекатар ва районда футбол вилик тухунин месэлаяр веревирдна. Муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибова КӀварчагърин юкьван школада сифтегьан классрин аялриз чими тӀуьнар гун тешкилзавай, гьакӀни пищеблокдинни столовыйдин материально-технический гьалар ахтармишайдакай, райадминистрацияда ва хуьрерин школайра, аялрин бахчайра культурадин маканра тухвай мярекатрикайни гегьенш материалар ганва. Райондин уьмуьрдикай, ана кьиле физвай дегишвилерикай, инсанрин баркаллу крарикай агьалияр хабардар авунин карда «Куьредин хабарар» газетди тухузвай кӀвалахни екеди ва баркаллуди я. И газетдин 50 лагьай нумра райондин вири агьалийриз 12 лагьай декабрдиз къейд авур Россиядин Федерациядин Конституциядин югъ мубаракзавай Сулейман-Стальский райондин кьил Нариман Абдулмуталибован тебрикдилай башламиш жезва. Хуьрериз фин, анра госпрограммайрай ва милли проектрай кьиле тухузвай кӀвалахрал гуьзчивал тухун, жедай куьмекар гун райондин кьил Нариман Абдулмуталибоваз адет хьанвай кар я. Газетда ганвай макъаладай малум жезвайвал, алатай гьафтеда райондин кьил Испикрин хуьруьз фенвай. Ам хуьруьн юкьван школадин пищеблок капитальныйдаказ ремонт хъийизвай гьалдихъ, гьакӀни Испикрин хуьре образование вилик тухун, госпрограммадай, «Зи Дагъустан, зи рекьер», шегьердин къулай шартӀар, милли проектрай тухванвай кӀвалахрихъ галаз таниш хьана. Абурулай райондин кьил рази яз амукьна. Райондин массовый информациядин такьатра гегьеншдаказ хабар гайивал, 8 лагьай декабрдиз Россиядин игит Радим Халикьов дидедиз хьайидалай инихъ 50 йис тамам хьана. Идахъ галаз алакъалу яз школайра, культурадин маканра игит хцин экуь къамат, кьегьалвилер рикӀел хкуниз талукьарнавай мярекатар кьиле фена. Чун рахазвай нумрада игитдин хайиди тир Кьулан СтӀалрин ва Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школайра Радим Халикьован багърийрин, муаллимрин, кӀелзавайбурун ва яратмишдай интеллигенциядин векилрин иштираквал аваз, Радим Халикьован уьмуьрдин ва игитвилин рекьериз талукьарна кьиле тухвай мярекатрикай гегьенш макъалаяр, гьакӀни адаз бахшна за кхьенвай «Гьа игит хва я Радим чи» шиирни ганва. Малум тирвал, 2021 лагьай йисан январдин вацра Дагъустандин автономия арадал атайдалай инихъ 100 йисан юбилей къейд ийида. Адаз виринра гьазурвилер аквазва. Сулейман-Стальский райондани сувариз гьазурвилер акунин мураддалди райондин кьил Нариман Абдулмуталибов кьиле аваз оргкомитет тешкилнава. И комитетди ва райондин культурадин отделди тухун планламишнавай мярекатрикай газетдин корреспондентдиз ганвай интервьюда Дагъустандин халкьдин шаир, райондин культурадин отделдин начальник Майрудин Бабаханова гегьеншди суьгьбетзава. Малум жезвайвал, юбилейдиз талукьарна тухудай мярекатар гзаф ва жуьреба-жуьре я. Тарихда вичин баркаллу тӀвар тур алим-арабист, машгьур филолог, муаллим, шаир ва таржумачи хьайи Агъа СтӀалви Гъалиб Садикьидин тӀвар виридаз хъсандиз таниш я. Мукьвара машгьур алим рагьметдиз фейидалай инихъ 20 йис тамам хьана. Идахъ галаз алакъалу яз Куьредин хабарар газетда Гъалиб Садикьидикай, адан багърийрикай тир Россиядин Федерациядин журналистрин союздин член, композитор Маина Абдулмуталибовади кхьенвай гегьенш макъала ганва. Лагьана кӀанда, ам итижлуди, фикир желбдай делилар, мисалар авайди хьанва. Зун инанмиш я хьи, макъалади кӀелзавайбуруз еке интерес ийида. Райондин кьил Нариман Абдулмуталибова коронавирусдин вахтунда гелкъуьн герекзавай агьалийриз ва медицинадин идарайриз куьмекар гайи активистрив Дагъустан Республикадин кьилин везифаяр тамамарзавай Сергей Меликован патай чухсагъулдин чарар ва са шумуд касдив яшайишдин кӀвалер къачун патал сертификатар вахкайдакайни газетда гегьенш макъалаяр ганва. Райондин сайтди хабар гузва хуьрерин поселенийрин администрацийра, диндин идарайра Аскерди Ватандиз къуллугъзава рубрикайрик кваз ганвай макъалайри, куьруь хабарри, малуматрини Куьредин хабарар газетда еке чка кьунва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетдин 50-лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Багъри газет кӀелайла малум жезвайвал, дагъларин уьлкведин гьар са югъни мярекатрив, цӀийивилерив ацӀанва. И газетда хабар гузвайвал, Дагъустанда коронавирусдин азардихъ галаз алакъалу гьалар къурху кутадайбур яз амукьзава. Идакай Махачкъалада кьиле фейи совещанидал Дагъустан Республикадин гьукуматдин председателдин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Абдулпатах Амирханова хабар гана. Гьа са вахтунда республикада и азардиз акси алава серенжемар кьабулнава. Абурал агьалийри амал авунин жигьетдай тухузвай гуьзчивал артухарун лазим я. Тахминан 2026 лагьай йисалди Дагъустан тамамдиз газдалди таъминарна акьалтӀарун лазим я. И программадин сергьятра аваз регионда 874 километрдин мензилдиз газдин трубаяр тухуда. 23 райондин 194 хуьр газдалди таъминардай шартӀар арадал гъида. И макьсадриз Газпромди 13 миллиард манатдилай виниз пул чара ийида. И йикъара Дагъустандиз хтанвай компьютерни томограф республикадин медицинадин идараяр патал чара авунва. И тадаракар агакьдай идарайрин арада Сулейман-Стальский ва Мегьарамдхуьруьн районрин центральный больницаярни ава, хабар гузва газетда. Милли образование проектрин сергьятра аваз Дагъустан Республикада Гележегдин муаллим федеральный проектдин кӀвалах башламишнавайдакай, къадим Дербент шегьерда Дин ва алай аям лишандик кваз тешкилай мярекатдин сергьятра аваз Дагъустандин милли политикадин ва динрин крарин рекьяй министерстводи Дин ва экономика хиляй илимдинни тежрибадин конференция кьиле тухвайдакай, Дагъустандин образование вилик тухунин институтдин бинедаллаз пешекарвилин дережадиз къимет гудай ва работникрин пешекарвилин бажарагъ хкаждай центраяр ачухнавайдакайни газетдин чун рахазвай нумрада гегьенш макъалаяр ганва. Лезги газетдин вад лагьай чина Проектар уьмуьрдиз кьил алаз ганвай гегьенш макъалада социальный, экономикадин ва маса рекьерай виликди физвай Сулейман-Стальский районда милли проектар ва госпрограммаяр уьмуьрдиз кечирмишзавайдакай суьгьбетзава. Ана кхьизвайвал, районди образование, сагъламвал, хатасуз ва ередин рекьер, хуьруьн мулкар тамамдаказ виликди тухун, алай аямдин школа, михьи яд, шегьердин къулай шартӀар, 100 школа ва маса проектра, хуьрерин мулкар тамамдаказ виликди тухун, Земский духтур госпрограммайра иштиракзава. Макъалада и кар къалурзавай хейлин мисалар ва делилар гъанва. Газетдин муьжуьд лагьай чин медицинадин ва сагъламвилин месэлайрай, инсанрин къуллугъда акъвазнавай, хиве авай везифаяр намуслудаказ кьилиз акъудзавай духтуррикай кхьенвай материалрин бинедаллаз гьазурнава. Бажарагъдин бегьер кьил алаз ганвай макъалада ери-бине Сулейман-Стальский райондай тир, Москвада акушер-гинеколог яз кӀвалахзавай Мадина Шагьпазовадикай ихтилат физва. Адай малум жезвайвал, Мадинади алай йисуз медработникрин вири Россиядин конкурсда вичин пешедай виридалайни хъсан духтур номинациядай сад лагьай чка, Москвадин акушеррин рейтингда пуд лагьай чка кьуна. Гьа са вахтунда Мадина Шагьпазова вири Россиядин медработникрин форумрин, съездрин активный иштиракчини я. Газетдин гьа чина ганвай маса макъалада Чуьхверхуьрелай тир зегьметдин ветеран Эрзенат Эмирбековади кефсуз хьайила вичихъ хъсандиз гелкъуьнай и хуьруьн врачебный амбулаториядин заведующий Элина Рамазановадиз чухсагъул лугьузва. Лагьана кӀанда, багъри газетдин гьар са нумрада Сулейман-Стальский райондихъ галаз алакъалу макъалайриз гегьенш чка гузва. Чун рахазвай нумрада ихьтин муьжуьд макъала ава. Абурай эхиримжи йисара районда хъсанвилихъ кьиле фейи дегишвилер, цӀийивилер, инсанрин яшайиш ва къайгъуяр аквазва. Лагьана кӀанда, «Лезги газетда» метлеблу макъалаяр мадни ава. Ихьтинбурукай я завай газетдин кьилин редактор Мегьамед Ибрагьимова Къизилюрт шегьердин кьилин сад лагьай заместителвиле кӀвалахзавай Седредин Жафаровакай, журналист Дашдемир Шерифалиева 1915 лагьай йисуз Ахцегьа эцигай тагъдин муьхуькай, газетдин редактордин заместитель Кургъули Ферзалиева Краснодарда медицинадин центрда отделенидин заведующийвиле кӀвалахзавай къурушви Эмин Къачаевакай, алим Жаклина Мейлановади, муаллимар тир Гьажи Къазиева ва Абдул Ашурагъаева лезги чӀал хуьнин ва вилик тухунин месэлайрикай кхьенвай макъалайрин, гьакӀни Мукаил Агьмедован, Къадир Къадирован, Рустам Жамирзоеван литературадин эсеррин тӀварар кьаз жеда. Метлеблу макъалаяр, итижлу хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар гьам райондин сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахунни алачиз, абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Гьа са вахтунда чаз рикӀел хкиз кӀанзава хьи, 2021 лагьай йис патал газетарни журналар кхьинин вахт эхирдиз къвезва. Зун инанмиш я хьи, гьар са касди сифте нубатда республикада милли чӀалал акъатзавай «Лезги газет» ва райондин печатдин орган тир «Куьредин хабарар» газетар кхьида. И кардай квез виликамаз чухсагъул лугьуналди, чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.